La exposición busca hacer una reflexión, una relectura al género de la naturaleza muerta. Son alrededor de 140 piezas, desde las obras del Museo Nacional de San Carlos y las que son de colecciones privadas y públicas, además de traer pinturas, fotografías, esculturas, aromas, también decidimos incluir objetos manufacturados. La exposición va a estar hasta enero del 2027 y vamos a tener un programa extendido en el marco de la exposición con conferencias cada mes, no solo de la historia del arte, sino también vamos a tener biólogos, ornitólogos, personas que se dedican a las flores, artistas contemporáneos, ¿no? O sea, varias personas que van a estar confluyendo para hablar de las cosas. Gobierno de México.